akhirnya musola selesai juga. Sekarang buat yang sholat, sendal sama sepatunya gak basah lagi. Makasih ya buat bapak ibu yang udah jadi donatur. Semoga amal ibadahnya diterima, aliran sedekahnya diterima, yang dimanfaatkan buat musola ini. Bagus kan? Thank you buat semuanya yang udah berbagi rezeki buat musola kantor kita. Cantik kan? Ini totalnya jadi 24 juta. Dan belum kita bayar semuanya, baru DP aja.